Buen día, jóvenes. Nuevamente les saluda Hans Martínez. Soy profesor de Semiología Médica 2 de la Facultad de Ciencias Médicas de la Universidad de San Carlos de Guatemala. Hoy les hablaré de auscultación del aparato respiratorio. Desde que Laennec inventó el estetoscopio en 1816, esta ha sido un arma poderosa para el diagnóstico clínico. Para hacer diagnósticos por auscultación, las lesiones deben de cumplir tres leyes. La primera, ley del volumen mínimo. La alteración debe ser lo suficientemente voluminosa para que nos dé información por auscultación. Lesiones pequeñas no nos darán ninguna información. La segunda, la ley de la profundidad mínima. La lesión debe ser suficientemente superficial para que proyecte los sonidos a la pared del tórax. Si la lesión es muy profunda, no nos dará información. La tercera, ley de la transmisión. La lesión debe estar en una región explorable. Si está detrás de los huesos o en regiones donde no son accesibles al estetoscopio, no podremos obtener ninguna información. Los sonidos en el tórax se comportan de la siguiente manera. El sólido es capaz de transmitir mejor el sonido. El sonido se disminuye un poco en el gas y es amortiguado por el líquido, de tal manera que podrá disminuirlo o abolirlo. La auscultación podría ser directa, indirecta y extraauscultación. La auscultación directa consiste en colocar la oreja o el oído directamente sobre el tórax del paciente, o con intermedio de un paño si el paciente es muy velludo. Ante la vergüenza que el médico sentía al auscultar de esta manera, fue que Laennec ideó un aparato que transmitiera el sonido del tórax hasta el oído del médico sin ponerlo directamente. La auscultación indirecta nace en ese momento. Colocamos entonces nuestro estetoscopio con el diafragma sobre el tórax para poder auscultar. Recuerde no auscultar sobre los huesos, porque no le transmitirán ninguna información. Y recuerde que la auscultación debe ser simétrica y comparativa. La extraauscultación consiste en escuchar los sonidos del aparato respiratorio sin necesidad de aparatos. Veremos que algunos sonidos los podremos escuchar de esta manera. Áreas de auscultación. En el primer esquema vemos cómo se proyectan los pulmones a la pared anterior del tórax. Y vemos los sitios de auscultación anterior, supraclaviculares y en el tórax anterior. Siempre simétrico, comparativo y de arriba hacia abajo. En el segundo esquema vemos cómo se proyectan los pulmones en la pared posterior, pero sabemos que debemos esquivar las escápulas, así como esquivamos el esternón y las costillas en la parte anterior, de tal manera que auscultaremos supraescapular, interescapular e infraescapular. Los sonidos que podemos obtener son sonidos de la respiración o sonidos de la transmisión de la voz. Los sonidos de la respiración se dividen en la respiración normal y en los sonidos anormales a la respiración, y los de la transmisión de la voz, los de la transmisión normal y las alteraciones de la transmisión de la voz. Cuando hablamos de la respiración normal, tenemos que comprender que el sonido pasa a través de una serie de tubos de distinto calibre y que tienen que atravesar el parénquima pulmonar para lograr llegar a la pared del tórax, que es donde nosotros colocamos nuestro estetoscopio para percibir dichos sonidos. A mayor calibre, mayor turbulencia y mayor intensidad del sonido. Los sonidos normales a la auscultación de la respiración básicamente son tres: el ruido laringotraqueal, el ruido bronquial o murmullo broncovesicular y el murmullo vesicular. Estudiaremos cada uno de ellos. El ruido laringotraqueal tiene la característica de ser soplante, puesto que es el aire que pasa a través de un tubo de gran calibre. Vamos a escuchar tanto la inspiración como la expiración, pero separados por una pausa.
y es un sonido intenso, que se produce en la laringe y en la tráquea, y que nos da una idea de la permeabilidad de estas estructuras. La tráquea se proyecta por detrás del esternón, por lo tanto es inaccesible a la auscultación. Sin embargo, la laringe la podemos auscultar en la parte anterior del cuello. Escuchemos el sonido laringotraqueal. Por otro lado, el ruido bronquial o murmullo broncovesicular también es un sonido soplante, pero que se produce al atravesar el aire los bronquios, que son tubos de menor calibre. Por lo tanto, el sonido será de menor intensidad. Escucharemos tanto la inspiración como la expiración, pero sin la pausa del sonido que estudiamos. Va a representar entonces la permeabilidad de los bronquios de gran calibre. Y lo escucharemos en los sitios donde los bronquios se proyectan, que van a ser el segundo y tercer espacio intercostal en la línea paraesternal, tanto derecha como izquierda, así como en la línea paravertebral a nivel de T2. Escuchemos el ruido bronquial. Continuamos con el murmullo vesicular. Es un sonido también soplante, pero de intensidad mucho más baja. Un sonido suave y claro, que se va a producir tanto por la entrada como por la salida del aire a nivel alveolar. Por lo tanto, se escucha en inspiración y en expiración. Se escucha claramente la inspiración y parte nada más de la expiración. Se origina entonces en los alvéolos y lo vamos a encontrar en la pared torácica, donde el parénquima pulmonar se proyecta. Vamos a encontrar algunas alteraciones. Por ejemplo, va a estar disminuido cuando hay una atelectasia o un enfisema, disminución por disminución de la producción, pero también en pacientes en los que se interpone una masa muscular aumentada o un tejido celular subcutáneo aumentado, va a ser por interposición, no se va a lograr transmitir el sonido hasta la pared del tórax. Lo mismo ocurriría cuando se interpone líquido en un derrame pleural o aire en un neumotórax. Escuchemos entonces un murmullo vesicular. Nuevamente escuchemos murmullo vesicular. Pasamos a los ruidos anormales a la auscultación de la respiración. Se dividen en dos grupos: los que son capaces de acompañar los ruidos normales de la respiración, como los estertores, las sibilancias y los roncus, y los sonidos que son capaces de sustituir los sonidos normales, que son algunos de los soplos que vamos a estudiar. El estertor traqueal es un sonido grave que se escucha en ambas fases de la respiración, pero con un predominio expiratorio. Lo podemos detectar por extraauscultación y nos da una idea de la cantidad de secreciones que puedan estar alojadas en la laringe y en la tráquea. Lo van a presentar algunos pacientes que son incapaces de limpiar su vía aérea.
Escuchemos un estertor traqueal. Bien, el estertor crepitante va a ser un crépito, o sea, como el reventar de algunas burbujas. Se va a producir principalmente al final de la inspiración. Se debe a que los exudados o trasudados que ocupan el alveolo lo colapsan parcialmente, y ese alveolo se despega bruscamente al momento de entrar el aire durante la inspiración. Lo vamos a encontrar en la pared torácica donde se proyecta el parénquima pulmonar. Es un signo de consolidación pulmonar y lo vamos a encontrar entonces en pacientes con neumonías, tuberculosis o edema agudo del pulmón. Escuchemos estertor crepitante. Nuevamente, escuchemos la inspiración. Por otro lado, el estertor subcrepitante tiene la misma cualidad de ser un crépito o el reventar de burbujas. Sin embargo, se encuentra tanto en la inspiración como en la expiración. Lo vamos a encontrar en la pared del tórax donde se proyecta el parénquima pulmonar. Se produce por una lesión de bronquiolos terminales, básicamente por una inflamación de su envoltura o por secreciones o exudados dentro de él, de tal manera que al entrar y salir el aire y despegar ese bronquiolo, se va a escuchar el sonido. Se modifica con la tos y es un signo también de consolidación pulmonar, por lo que lo encontraremos en neumonía, tuberculosis y edema agudo del pulmón. Escuchemos un estertor subcrepitante. Las sibilancias son sonidos de tonalidad aguda que se van a escuchar básicamente en expiración, porque cuando nosotros expiramos, nuestra vía aérea intratorácica se contrae, de tal manera que cualquier obstrucción parcial se ve magnificada en esta fase de la respiración, mientras que cuando inspiramos, la vía aérea intratorácica se expande y cualquier obstrucción se minimiza durante esta fase de la respiración. Se va a escuchar en la pared del tórax, donde se proyecta también el parénquima pulmonar y los bronquios de menor calibre. Es una lesión entonces de bronquios de pequeño calibre y se va a producir básicamente por una obstrucción a la salida del aire. Pertenece al síndrome de obstrucción de la vía aérea inferior y lo vamos a encontrar entonces en bronquitis, bronquiolitis y muy importante, si es unilateral, pensar siempre en cuerpo extraño. Escuchemos sibilancias. Por otro lado, los roncus son también en expiración, pero son un sonido grave porque se da en los tubos de mayor calibre, en los bronquios mayores y a veces en la tráquea.
se propagan, por lo tanto los podemos encontrar tanto en tórax anterior y posterior, y se va a dar por una inflamación o exudados dentro de estas estructuras. Puede modificarse también con la tos. Es parte del síndrome de obstrucción de vía aérea inferior, pero de los tubos de mayor calibre. Por lo tanto, lo encontraremos en traqueitis, bronquitis y traqueobronquitis. Por último, el frote pleural. Recordemos que tanto la pleura visceral como parietal son lisas y hay cierta cantidad de líquido que las lubrica, por lo tanto no producen ningún ruido. Sin embargo, cuando alguna de ellas o ambas están inflamadas, producen un roce que se escuchará como un sonido raspante y superficial en ambas fases de la respiración, pero con predominio inspiratorio. No se modifican con la tos y no se propagan. Lo vamos a encontrar en la pared del tórax, principalmente en niveles bajo T4, porque en las partes inferiores es donde más contacto y fricción podrían tener las pleuras. Es un signo de inflamación pleural y por lo tanto lo encontraremos en la pleuritis. Escuchemos un frote pleural. Pasamos a los sonidos que sustituyen a los sonidos normales, los soplos. Uno de ellos es el estridor. El estridor se produce básicamente por una obstrucción del paso del aire a nivel de la laringe. Es un sonido soplante y agudo básicamente durante la inspiración, puesto que cuando nosotros inspiramos, nuestra vía aérea extratorácica se contrae, de manera que cualquier obstrucción parcial se magnifica en inspiración, mientras que cuando expiramos, la vía aérea extratorácica se expande y cualquier obstrucción parcial se minimiza en expiración. Lo vamos a detectar por extraauscultación. Es un sonido que se produce básicamente en la laringe y nos da una idea de una estenosis, sea inflamatoria o de tipo mecánico. Es parte del síndrome de la obstrucción de la vía aérea superior, por lo tanto lo encontraremos en laringitis, laringotraqueitis y muy importante en niños no olvidar el cuerpo extraño. Escuchemos estridor. El gruñido o quejido es un sonido que se produce a nivel de la laringe. Es un sonido agudo, solo que este es en expiración. Se encuentra por extraauscultación y se produce porque el paciente expira forzadamente contra una glotis cerrada, con el objeto de aumentar la presión positiva dentro del alveolo y lograr así pasar oxígeno hacia la vía capilar. Lo encontraremos entonces en problemas en los que haya una hipoxia. Básicamente se encuentra en recién nacidos. Escuchemos el quejido y observemos al mismo tiempo otros signos de dificultad respiratoria como aleteo nasal y retracción subcostal. Okay. Terminamos con los soplos
con el soplo tubárico. El soplo tubárico no es nada más que la respiración laringotraqueal transmitida hasta la pared del tórax. Pero como lo auscultamos en un sitio distante a donde se origina, la intensidad será menor. Para lograr transmitirse hasta la pared del tórax, debe pasar por un sólido que facilite o aumente esa transmisión. Por lo tanto, es un signo de consolidación que encontraremos en neumonía, edema agudo del pulmón, tuberculosis, incluso en el cáncer. Escuchemos un soplo tubárico y note cómo se escucha el latido cardíaco. Continuamos con la transmisión de la voz normal. Cuando un paciente pronuncia una palabra, el sonido se produce en la laringe. Se transmite a través de los tubos como la tráquea y los bronquios, atraviesa el parénquima que distorsiona ese sonido, de tal manera que la voz hablada, las palabras se encuentran indistinguibles. A eso le llamaremos broncofonía normal. Si el paciente hablara en un voz baja, la voz no solo sería de menor volumen, la palabra indistinguible, sino que se escucharía lejana. Escuchemos a un paciente diciendo 33 con voz baja. Dentro de las alteraciones de la transmisión de la voz encontramos la broncofonía. Se trata de que cuando el paciente habla una palabra resonante normalmente, la palabra empieza a distinguirse. Para esto necesitamos que la transmisión sea mejorada por un sólido. Por lo tanto, esto será un signo de consolidación. La palabra será un poco más intensa y resonante. Sin embargo, aún no se distingue claramente. Mientras que en la pectoriloquia pareciera que el tórax nos hablara. La palabra se escucha clara, intensa, puesto que hay un sólido que transmite mucho mejor ese sonido. Sería entonces parte del síndrome de consolidación pulmonar y de enfermedades como neumonía, edema agudo del pulmón, tuberculosis, cáncer. La pectoriloquia áfona es la mejor transmisión de la voz cuando el paciente pronuncia una palabra resonante con voz baja. La palabra se encuentra distinguible, siempre suave, pero se escucha más cercana. Esto lo encontramos en pacientes con consolidación pulmonar, pero también en derrames pleurales pequeños, porque esa pequeña cantidad de líquido funciona como un filtro que nos permite escuchar las frecuencias de sonido producidas a voz baja y no las frecuencias de sonidos producidas con una voz normal. Escuchemos a un paciente diciendo 33 en voz baja. Ahora escuchemos a un paciente con pectoriloquia áfona, pronunciando la misma palabra. Por último, les hablo de egofonía. Es una distorsión del sonido cuando el paciente pronuncia una palabra resonante con voz normal. Se escucha estridente, aguda y temblorosa, muy similar al sonido que producen las cabras. Lo vamos a encontrar en el límite del derrame pleural. De tal manera que si el derrame pleural es muy pequeño no encontraremos egofonía,
pero también si es muy copioso, no la encontraremos. El derrame pleural tiene un límite, y en ese límite encontraremos la egofonía. Conforme el derrame vaya en aumento, la egofonía podrá ir cambiando de lugar. Escuchemos egofonía en un paciente que pronuncia la palabra 3. Bien, por hoy esto fue todo. Me despido de ustedes con unas palabras de Benjamin Franklin. Lo que sé es nada comparado con lo que no sé, pero no desmayo en aprender. Les deseo muchos éxitos. Gracias por su atención.